шәымаз, аҩызцәа? Аефир аҿы уахҿыху, зегьы зышәлымҳау. Хәыҷгьы дугьы зхәаԥшуа адырраҭара «Ақәыԥшра студиа Time». Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуеит ҳара, Омар, Анна Коӷониа. Сара аҵыхәтәантәи аамҭазы сазхәыцуа салагеит асасдкылара атема. Ауаҩцәа аҩызцәа рацәаны иҳамоуп, ҳара ҳахь имҩахыҵлар ҳҭахуп. Ҳаргьы зны-зынла дара рахь ҳнеилар, ҳаидтәалар, ҳаицыхәмарыр ҳҭахуп. Уи ус бзиоуп, Омар, уара узызхәыцуа сзеилымкааит. Аԥсуа асас даниҭаауа гәкыс имоуп: аҿцәажәара бзиа, ачеиџьыка хаа, насгьы ԥсыуала, ҳаҭырла имҩаԥгара. Асас быжь-насыԥк ицуп рҳәоит. Асас ицәуҵәахуа аҩызцәа итәуп рҳәоит. Ачеиџьыка змоу асас изы игәашә ҟьаҟьаӡа иаартуп ҳәагьы рҳәоит. Асасцәа рыдкылара, насгьы уара ухаҭа уахьнеиуа иазкны ԥҟарақәак ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳҳәап, ишԥанеи сасра, англыз шәҟәыҩҩы Алан Милн зхаҿсахьа ҟаиҵаз «Аншә хәыҷы Винни-Пух», амультфильмқәа рҟнытә иаҳдырбо аншә хәыҷы. Сасра уныҟәар шьыжьнаҵы, уаҟәыӷарыла уныҟәоит, шьыжьхьа ануфа узхара, уи ашьыжь шахьӡу удыруеит. Уи ашьыжь шахьӡу удыруеит. Сасра уцозар шьыжьнаҵы, уаҟәыӷарыла уныҟәоит, шьыжьхьа ануфа узхара, уи ашьыжь шахьӡу удыруеит. Уи ашьыжь шахьӡу удыруеит. Шьыжьымҭан сасра иааит, избанзар ус иагәаԥхеит. Ухаҿы иааг, амра каххаа ианыҟоу, асабша шьыжьымҭан, асааҭ 7 рзы уҩыза дузааиуеит, акомпиутертә хәмаррақәа шәрылахәмаруеит ҳәа, аҩны иҟаҵоу ачысқәак шәнарызҳауа. Аԥсшьарамшха аҩны иноу зегьы планқәак анрымоу. Убри аамҭазоуп ашәхымс ацәаҳәа абжьы анга. маҷк иџьоумшьар залшаӡом. Иззаанагада ари абжьы ҳәа? Нанду уажәоуп аҩнтәи акәакәарқәа ҟаҵаны даналга. Уара уақәгәыӷуан афатә ҟаҵараҿы улыцхраарц азы. Нас абар асас! Гәырӷьароуп уара бзиа иубо, бзиа узбо анузымҩахыҵуа. Ишыҟазаалакгьы шьыжьымҭанк ҽанҵарада амҩахыҵра акыр иузызхәыцтәу зҵаароуп. Иузахмырԥо уск ыҟазар еилкаауп. Аха узбаша ахәмарраз сзаацәазар ҟалап. Иҟоуп аԥҟарақәа рацәаӡаны асасдкылареи сасра ацареи ирыдҳәалоу. Аԥсҭазаара акыр аҽаԥсахит, аамҭақәагьы, сасра ацарагьы, асасдкыларагьы. Абас ҳәаны даақәыԥсычҳаит Анна бареи сареи ҳанду ҽнак. Уи еиҭауҳәо саҳахьеит, ажәытә уаха шаанӡа асасцәа рымаҵ шыруаз, ишдыршоз, ишырхагьежьуаз, ргәы шыҟарҵоз. Даргьы аԥшәмацәа ауадаҩра иалаҳҵеит ҳәа сасра шыруаз акы иагмыжькәа. Аха Анна усҟан даҽа аамҭан. Аԥшәмацәагьы еиҳа рхы иақәиҭын, уаха измыцәаргьы, уаҵәы рыԥсы иҭаркыр рылшон. Асасцәа сара даара бзиа избоит, ишсылшо ԥсыуала сырԥылоит, аха сгәы иаанагоит сасреи аԥшәымареи аҿы аилибакаара ҟалароуп ҳәа. Уажәы аамҭа еиҳа иҭацәӡам, аҭаацәараҿы аус зуа ианаамҭоу рыԥсы ршьароуп аусура рылшарц азы. Насгьы русқәа ԥҟарак, шәага-загак иҭарыгӡоит еиҳа русқәа маншәалахарц. Ҳара аҵара зҵогьы убасҵәҟьа аԥҟарақәа ҳрықәныҟәароуп. Ҳаԥсы ахкаараха акәымкәа, ҳаԥсы шьаҳҵара адыррақәа наҳагӡароуп. Ус анакәха, аамҭа иақәнаго аԥҟарақәа ҳрықәныҟәалароуп зегьы. Сасра унеир амш анца, аԥшәмацәа ҿарҳасуеит, аха асас днеир шьыжьнаҵы, уи еиԥш рмыхьыр алшоит. Уи еиԥш рмыхьыр алшоит. Ҳахьцо умҳәо? Уара уахь ҳамцои? Сасра унеир амш анца, аԥшәмацәа ҿырҳасуеит, аха асас днеир шьыжьнаҵы, уи еиԥш рмыхьыргь алшоит. Уи еиԥш рмыхьыр алшоит. Аха уара уҩны иаҳфаша акрыҟоу? Аҩны исымоупеи, даҽакгьы ԥышҭырчк. Мап, иҟоу убриоуп, уара уахь ҳцаӡом. Иалҵуеит убас, сара сасра сцоит, аха уара мап. Аҳа, ус анакәха, ҳцап уара уахь. Аиеи, сасра уаннеиуа шьыжьнаҵы амш дуӡӡоуп, умццакыроуп. Дуԥылуеит аԥшәма дгәырӷьаҵәа, уантах какалкгьы укыроуп. Уантах какалк укыроуп! Зегь раԥхьаӡагьы сасра уцарц уҭахызар, заанаҵыргәы уҽанурҵар еиҳа еиӷьуп ҳәа сазхәыцуеит. Ҩнапык еиԥш акәымкәа. Уи шԥа? Сасра уаннеиуа шьыжьнаҵы амш дуӡӡа умыццакыроуп, дуԥылоит аԥшәма дгәырӷьаҵәа, уантәах какалкгьы укыроуп. Уантәах какалкгьы укыроуп. Сара ари азҵаара салацәажәеит, избанзар исҭахуп сҩызцәа сзымҩахыҵлар, ҳаицыхәмарлар. Уаргьы хәмарра урызцалар. Аха аӡәгьы иԥҟарақәа еиламгакәа. Сасгьы аԥшәымагьы. Омар, убри азы ииашоу аамҭа алухыроуп. Насгьы усас гәыԥҵәаганы ацашьа узымдыруа ухы мҩаԥумгароуп. Сааҭк еиҳаны уаха рымамзар ауеит, ианаамҭоу аусқәа сымоуп ҳәа уаароуп. Нас аԥшәмацәагьы асасгьы ргәы наӡоит. Абыржәы иуиашоуп. Анна, ҳара ҳҩыза Саломеа Каҷиаԥҳа иахьа аҳамҭақәа ртема даҳзалацәажәарц даҳзымҩахыҵит. Ажәа бымоуп, Саломеа. Абзиара шәымаз, аҩызцәа, шәааи ҳазхәыц, бзиа иаҳбома зегьы аҳамҭақәа? Иаразнак аҭак шыҟашәҵаз здыруеит. Саломеа, исҭахымда аҳамҭа, бзиа изымбо ибдыруада ҳәа. Сшәықәшаҳаҭуп, аиаша шәасҳәап, саргьы цәгьа сыздырӡом аҳамҭа еимеигәырӷьо. Аха иаҳдыруама аҳамҭа ииашаны адкылашьа? Уи ԥҟарас иаҭахузеи шәҳәар шәылшоит. Аа, мап! Ишԥаҭахым, даараӡагьы иаҭахуп. Аҳамҭа умшираз, ма ныҳәаказ, ус сасра имҩахыҵуагьы аҳамҭа наудыркыр ауеит. Иҟаҵатәузеи усҟан? Излаҳәо иаалхны, ушреигәырӷьаз дырба, инарҳәы-аарҳәны, унаҳәы-нахәаԥшны, ушраҭап уаҳәа. Аҳамҭа иурҭаз, хәмаргак, шәҟәык, ма маҭәа ԥшӡак, уара иумаз иеиԥшзар, ухы-уҿы ианумырԥшроуп зынӡагьы. Уу, ари аҩыза сара исыман уаанӡагьы, уҳәар ҟалаӡом. Аҳамҭа узаазгаз игәалаҟазаара абжьоухуеит. Усҟан уара утәгьы бжьасыр алшоит. Иаҳҳәап, сара ашәшьыцрақәа аасдыркыр. Ахшьыри, арҭ еиӷьу иарбану? Амала, ақьаад рацәа илаҳәаны ирхиоуп аҳамҭа. Излаҳәоу зегьы иаалхны ажәҭра инҭасыргылоит. Ишыԥшӡоу, ишиссиругьы сҳәоит. Шәара ус аныҟашәҵо, ашәҭ аҭра дзышьҭатәу шәхашәмыршҭын. Сара ус зны исыхьхьеит, сышә ссирқәа сыцәҩаанӡа исгәалашәан, иаразнак аӡы рыҵысҭәеит. Шаҟа лассы-лассы аҳамҭақәа иуҭаху ауаа ирзыҟауҵо, иузааигәоутәуеит, иургәырӷьоит. Ҳара аҳамҭа анҳарҭо ҳамеигәырӷьо, дарбанызаалак убасҵәҟьа дгәырӷьоит. Игәырӷьаз ауаҩы длахҿыххоит. Сара иаасгәаԥхар, сан ашәшьыҵәра лзаасхәоит. Санду ачымчымыта зныҟалҵало адырган хәыҷ. Мамзаргьы лнапы лымбылларц ицо амаҭәар зларкуа анапҭарԥақәа. Шәазхәыц, шаҟа ргәы ҟанаҵо, дара ргәырӷьара саргьы сарлахҿыхуеит. Аҳамҭа аныҟашәҵо, изызкуи ҳәа ишәазҵаар, аҭак хианы ишәымаз, аҩызцәа, шәгәы ҟанаҵарц. Абас рашәҳәар, ргәырӷьара даҽа гәырӷьарак ацлоит. Шәлахҿыхыз, аҩызцәа! Анна, ибдыруазар аԥарԥалыкь ахьаҵанакуа? Ахәаҷамаҷақәа рахь! Адгьыл аҿы зехьынџьара ахәаҷамаҷақәа уԥылоит, амшын аҿы урҭ ыҟаӡам. Адунеи аҿы хә-миллионк инареиҳаны ахәаҷамаҷақәа ыҟоуп. Урҭ 210 гәыԥк рыла ишоит. Иҟоуп микроскоплагьы иумбо, зынӡа ихәыҷӡақәоуп. Иҟоуп идуу, иаҳҳәап, 13 сантиметра инаӡо абжы Голиаф. Абызқаҭаҳа аа-шьапык амоуп, ацәеижь ҩ-хәҭакны ишьақәгылоуп. Абызқаҭаҳақәа зегьы акаҭа рҳауеит. Урҭ акаҭақәа рыла ахәаҷамаҷақәа ркуеит. Абжы хәаҷамаҷоуп. Амцгьы ашәышықәсгьы. Аҵла, иара убас акәыбры, урҭ зегьы ахәаҷамаҷақәа рахь иаҵанакуеит. Анна, бара ибдыруама, адунеи аҿы ашьхахәқәа рацәоуп. Урҭ ашьхақәа еицынхоит гәыԥ-гәыԥла ашьхымзақәа рҿы. Шьхымзак аҿы 50 нызқь рҟынӡа аус зуа ашьхақәа ыҟазар ҟалоит. Шьхымзацыԥхьаӡа иҟоуп ашьхыцқәа ран. Ашьхақәа амаҭ еизыргоит, уи ацха алырхуеит. Ацха агәабзиаразы даара ихәарҭоу фатәуп. Аԥсыршьага, ашәа иаамҭоуп. Ҳазыӡырҩып. Шаҟа иссируи ари аԥхын, исахьаркыроуп аԥсабара. Амшын ду ахаҳә хәыҷқәа ҭаршәуа ҳанҭало. Шаҟа иссируи ари аԥхын, агәырӷьара абжьқәа ҳрыман ицоит, ицоит урҭ ара. Сылахәмаруеит амра, шьыжьла ианҭало сгәара, сгәамҵра шәахәала изырҟьауа. Сыхәмаруеит амра шьыжьла ианҭало, сгәара, сгәамҵрахьа хәала изырҟьауа. Сыхәмаруеит амра ашьха ду ианалҵуа, хынрала иргәырҩо са сыԥсынра. Сыхәмаруеит амра. Сыхәмаруеит амра. Анна, ҳдырраҭара иазалху аамҭа наскьеит. Аиеи, шьҭа абзиараз ҳәа еибаҳҳәароуп. Аефир аҿы иҟан адырраҭара «Ақәыԥш», астудиа Time. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуит ҳара, Омар, Анна Кәаӷәаниа. Абзиараз!